Díogwit, Chloris anam dum, is as éireann mé, is duine éireannach mé, agus tá mé glabhairt Gaeilge. Tá seachtain na Gaeilge ar siúl anois, tá lá éile páraigh ag teacht thuas, agus an bliain seo atá 100 bliain tar éis thugamar ar neamhsplách a rás as na Sasannaí. An bliain seo tá ceiste gom dit. Le the hell, ná chur an Adam Paddy ar lá éile páraigh. 100 bliain tar éis thugamar ar neamhsplachas a rás, just ná Jane. Páraigh sin anam, Paddy sin foic. Thualamid Paddy mar aspa meas ar lá éile páraigh agus gach bliain tógamid é ach an bliain seo ná Jane. Gurmila.